Terang Rongchochoi ahin pen pherangke amei kepha. Phai sirkep Phaikuni arni Diphu along Waisong Arani katalon pon along Hema Sarbi Nong aphan hanghesi kachekrong thap Sikari Tisso aphan kehang pon ke Terang Rongchocho atum ningduk chepaklang pon. Alanglitum kaningje pon alamthe arju-ik sinang. Kheroni pen Rensing Teron, News Fast Karbi Anglong. Pini pherangke bitung hanu chomatha, kachopha nangkok lapulo, ingdeng throksi phu Waisong Terang Recho aphan karcho talon arni Diphu. Ning rongpik lapen ansi ke katalon thekpot purpiti. Lasi nelitum, nangtum kevang thek pen ne pherangke bitung along lamthe isi isi ni kethan han chohang ke suri suri kardom. Nelitum halaso dak lo long theklong. Non mei kepha ingdeng throksi along theklong. Sar Hema sar pu theklong pen nelitum mekri meklang atenglo, la Terang Rongrecho abitung atum anke ining ke-oi ining kelang. Alangli netum phusar atemo thanme, isar atemo thanme, Waisong atemo thanme, kethek ke abitung ave. Lasi netum inut duk chibi nangkok lapulo. Nelitum Karbi ove ove. Anta netum nonpu anta laso Waisong aputhak arecho ke nelitum cho-ik bomlang. Neliphu Long Terang Hema sar lake Bharat ta independent de pilang. Laso ahut pen ta alangli Hema sar cho-ik bom. Lapen asop adunthu asopo Seng Terang Hema sar. Alangli ako chomphang damdet pen phit ako akorte Sar Seng Terang Hema sar. Alangli chomphang me damdet pen phit non kibom dambom. Alangli aso Langtuk Terang Hema sar. Dokok aphi ithon langplot langrem asonsi ketheklong. Inut Sar Sikari Tisso si Hema sar. Kosonsi kechohai ma, kosonsi kekhihai ma, kosonsi lo long mei chepangdak hai ma. Netum ningduk. Nephu nephi atum hai jutang jubat paklar nang, hai jutang jubat pathe nang pu bor-ipik. Ako temo ta temi netum aphan ansose Karbi khei thon than pu, chimum nangji, chethan nangji, paklar nangji pu alang bor-ipik. Laso ajoine si ser ajambli, ser acheng, rup acheng, ser anok, rup anok ta nelitum along do. Laso acheng pen, laso ajambli pen, laso ser abitung pen netum Rup Semson Sing Ingti alangli chor anta netum archo vek. Alangli kesarpi pen ajoine laso ajambli along athong along odong pen Karbi jutang jubat ansose pathe nang paklar nang pu lam lun than kang pame. Lapen member Khorsing Terang alangli ta Kandra Borpha kevang ahut alangliphan ta laso acheng keme rup keme jambli ser ajambli pen archo vek. Lapen Karbi Riso Dorbar ahut anta laso ser jambli rup ajambli ser anok rup anok pen archo vek. La ansose pachethang thu nang pu Sarsing Terang Hema sar ahut Shankar Nagar, mane sub division lo non Hojai district along. Haladak 15 bigha longle nephu Long Terang Hema sar amen pensi do. Lapen haladak football khela ta alangli Hema sar Long Terang amen pensi khela ta. Aphoto ta kedro abang ke karletang Arun Kramsa helo. La ansose pachethang thu nang pu non Sarsing Terang akai Hema sar choro Karbi Youth Festival along ta just men tu dunpik, dunpik lapen do ta tokpik. La-an akhei jutang an itum la Terang Rongrecho aphang an itum kabor-i. Pen non nane Hema sar nangklangrok, pen itum dukpik lapen itum mani un-e, ako mani ne. Kroikre. Anke lake Chethanpiklo pulote Karbi customary, Karbi law, Karbi methang jutang jubat kepapuk kelangrem, mane keber kesit amonit asonsi thek-iklong. Hema Sarjo pini pen abali. Independent, Indian independent ta longle lang. Pu laso pensi itum Hema Sarjo bok. Angdeng ke lapu helo, Nilphu Long Terang, alangli Hema Sar kecho. Laso Hema Sar kecho ahut alangli Karbi atum aphan khei ansose pathek nang, ansose paprang nang pu. Ser ajamli, rup ajamli, ser. Neli men Sikari Tisso, neli dak Ninghang alongri Hema Sar. Lasi pini nelitum ladak kachingrum ke Neliphu Waisong aphurkimo kachethanji aphansi nelitum kachingrumlo. Neliphu Waisong, mate Neliphu Waisong aphan nelitum pining pen ningkan throksi mahang kethek arni lo, nelitum mahang kethek arni katalon aphansi nelitum kadokave Ninghang alongri ke, kethe keding, jo nelitum dak Waisong Serong Thom, me phu chum bang ta dolo, lapen nelitum pu Ninghang anatthu, jo, kene Rong Checho, Chingrum Amei atum ta me phu chum bang lapen ari sangho atum anta dopetlo, lapen kadokave rong asar, Central Committee atum anta dopetlo, lapen Sorkari Gaonbura asong asong pen anta dak chetongdunlo, Central Committee puno, Circle Committee pu anta dopetlo. Lapen kenangsot nelitum kachingvai abang ke lalo, nelitum phurkimo hako pen nelitum Ninghang alongri, nelitum manpeng kecho pen kadokave nim rokom kecho sitame Neliphu Waisong si dak jutang jubat nangthan kanglo, pen penang ajak keding laso aporom avedetlo, athe chari chalom abang avedetlo, nim rokom kachethan abang avedetlo, amatsi nelitum penang akesung pu nangkoklo. Lasi kesung keboi pu sitame nelitum jutang jubat kadokave sitame chari chalom abang avedetlo. Lasi non nelitum abang ako ove kimi hisap pen nelitum penang an chingri chingdon thu chethan chimum ponsi nelitum Neliphu Waisong aphan abang ke mahang pathe thu pame nangji lapen ako alang keklem kedam akormo aphurkimo amokha chiru pame ka sinang pusi nelitum chiru pusi nelitum pining pen 2018 aningkan helo nelitum Neliphu Waisong aphan pini atarik, tarik 9 nelitum mahang kethek talonlo, nelitum la akumlin ta elo, lasi pini nelitum ingdeng throksi mahang kethek katalon pon ke kadokave nelitum Ninghang alongri ning isi chingupet pensi nelitum keklem ponlo, lake ladak komane Terang Rong Checho nangji, komane Delhi nangji, komane Timung asor nangji, komane Ejang asor nangji, komane Teron asor nangji, lapu alam nelitum chipupe. Tebonsitame nelitum abang ke laso ajutang phir nangpo, laso ajutang pareng nangpo. Laphansi nelitum chingrumlo, lapen Tisso sitame neli Hema Sar deng nangkok, lapu ke lake neli ta kari kalilo, mane kadokave Ninghang alongri. Laso ajutang jubat nim rokom asap sup neli tarliplo longlo, lasi laso aron kachini, ajutang kachini pu amatsi alomso pusi neliphan Hema Sar nangpatkoklo. Lapen neli choverji ba neli klemverji lapu alam kali, ko penap ke komane Sikari Teron ta man tahai, komane Sikari Terang ta man tahai, komane Sikari Timung ta man tahai, komane Sikari Ingti ta man tahai, labang ke nelitum thang chipu athai ave nelitum Ninghang alongri ke. Mane angthun ave dokoklo Terang asor vek nangji pulote lake ahoklo, angthun ave pen kadokave kethe kere. Kadokave jongsi mane chelon jot do nangklanglo pute labang ke nelitum kepipedetji thang alam ave. Lasi neli pini Hema Sar apudeng si neli ke ajuk juk neli Hema Sar apudeng verji lapu alam kali. Lasi nelitum abang ke dak Ninghang alongri ke kacheparai amatsi lalo, Hongri asar, Sorkari Gaonbura, Buphong asar, Rong asar atum pen anta nelitum chingri klongsi nelitum ladak abang ke Ninghang alongri abang ke jutang kepathirji aphan, nim rokom kepathirji aphansi nelitum laso Waisong Serong Thom paseng ponlo, laso Waisong Serong Thom ateng pensi laso ajutang jubat kadokave Buphong asar kangvai nangji, Hema asar kangvai nangji, lake nelitum parai tanglo, la Waisong Serong Thom ahin pensi ingvai ponpo, komatsi thekji ma, komatsi chari thekji ma, labang ke alangtum ahat si dolo. Lasi neli Sikari Tisso Buphong asar kecho, je Hema asar kecho pu laso alam abang ke nelitum thang alam dak Ninghang along ke klangkle, labang ke nelitum chipu athai ave. Lasi neli Ninghang konane ane puta Rongkhang pen ane nangklang tap pen neli lahai alam abang ke nelitum ke inut masi chevar ave. Tapi nelitum akam, nelitum ajam, nelitum akam ni nangpo, nelitum akam chun nangpo, tapi nelitum Nijang Karbi Anglong asor aphan nelitum son pithia ason ta nelitum chirit damde, pen nelitum ri damde. Athe nelitum hali pu Waisong masi nelitum aphan kan kan gaklo, alangli Alangli si dak jutang jubat nangpathirlo, aron atang bitikanglo, laso aron ateng nelitum parengpo, lapen dak konane habe pinpo nangke-eji, ladak konane Chinthong Ronghang dun nangji, laso alam abang nelitum vangle. Ladak ke nelitum ke Vophong asar, Rong asar, nelitum abang ke Longri asar, Hima asar, lahelo nelitum ke man ateng tibilo, laso ateng si nelitum chobompo, klembompo, lasi majok aphan ta nelitum amuk dak nangthedet nangdingdet ta nelitum puke, pen nelitum ta bang klem long, nelitum ta hingsa dunde, dunde dunde, lapen nelitum ke klem tudam. Ta nelitum ta la Waisong Serong Thom ahin pen nelitum chingvai sar chingsai pen kato kali ning isi budi si nelitum chelang pen si nelitum jat akam le pen nelitum klemji. Lahelo pini nelitum dak ingdeng throksi pu Waisong mangit ke katalon ame ke lapu helo nelitum pachun pon.